kom ég sjálf á þennan fund sem að fjallar þetta nýja íbúðafélag Alþýðu eða félag almenna íbúðir sem að Alþýðusambandið ákvað að færa sínu félagsmönnum í tilefna 100 ára afmæli okkar á laugardaginn. Það var bara mikil umræða í okkar hreyfingu þetta, þessa ákvörðun miðstjórnar og það sem að hluta ástæðu til að fara yfir málið. Kannski rétt að bara minna það að Alþýðusambandið hefur held ég á öllu þingum síðan 2002 fjallað félagslegt húsnæðiskerfi og kröfu að það verði aftur sett í gang þess vanda þeirra sem eru tekjulægstir þessu landi og gengið svo sem brösulega í hruninu 2008 við enda að sett þar mjög skýr krafu þetta að það væri fyrirsjáleg enn meiri vandi þess að búta á samt öðrum þessu. Og gengið brösulega þess að segja en þá getum við fengum þetta í gegn í yfirlýsingu ríkisstjórnar á síðasta ári að það erði sem sagt sett löggjöf til þess að tryggja þetta og gengið svo sem brösulega að fá það í gegn en það tókst að ná samstöðu á milli okkar sveitafélagana og stjórnvalda held ég að megin hluta í haust að móta frumvarpið þess að svo kallaða almennar íbúðir sem það er til umfjöllunar Alþingi og hillir undir að verði afgreitt þó sé ekki búið að því og svo sem andstaða á þinginu við það en við þetta bara treystum því að stjórnvöld efni sín loforð í það minnsta fannst okkur ekki ástæð til þess að stoppa eða rjúfa alla kjarasamninga hér í febrúar vegna þessa en treyðum okkur eins og það aðkoma málun á ári ef að færi nú svo að þessi stjórn myndi ekki efna sín loforð hver veit en við höfum samhliða þessu sem að við höfum verið að íta á Alþingi að koma þessu máli í gegn verið að ræða við ýmsa aðila hver ætla síðan að fara að gera þetta hver ætla að fara að byggja og reka leiguhúsnæði fyrir tekjulega fjölskyldur í félagaformi þar sem bannað að vera með gróðrasjónarmið taka fjármin út úr félaginu og það er bara viðkannast að það hefur enginn melda sig í sem áhugaverðan og þaðan kemur þessi ákvörðun miðstjórnar svolítið út frá því að ef við ekki gerum þetta þá munum við bara enginn gera þetta þannig að þetta var sem sagt ákvörðun miðstjórnar það væri kannski alveg viðeigandi á þessu 100 ára afmæli okkar við myndum nota þetta sem einhvers konar gjöf eða til að minnast eða tilefna þessu afmæli og ákvörðun er sem þessi að Alþýðusambandið muni standa fyrir stofnun almenns íbúðafélags þetta er sem sagt nýtt form í þessum lögum og þetta félag muni hafa allt landið undir sem starfsvæði og standa fyrir byggingu og rekstri á hagkvæmu íbúðarhúsnæði fyrir tekjulega fjölskyldur og einstaklinga. Gefum aðeins betur á því hvað mörkin af því eru. Þetta verður sem það sjálfseignarstofnun, hún verður rekin án hagnaðarsjónarmiða. Það er gert ráð fyrir því að verði svona ríkt íbúðalýðræði í þessu félagaformi, en jafnframt að við sem stofnaðili séum þáttakendur í gegnum fulltrúaráð, í gegnum stjórn, að við séum svona bakhjarl í þessu, en að félagi verður síðan á endanum að standa á eigin stofum með að sjálfsögðu aðstoð framlagi hins opinbera. Yngrafar og Alþýðusambandinu verður að leggja fram 10 milljónir í stofnfé og reyndar fór á þannig að BSEB ákvað svona til að minnast þessa alda afmælis okkar að leggja fram 1 milljón í þetta sem stofnfé og þar með kannski líka þá undirstrika þeir hópar sem að við erum að horfa til á vinnumarkaði eru kannski sameiginlegir fyrir HSI og BSEB. Við teljum þetta sé að dugi, lögin þetta gerir ráð fyrir því að stofnfé í svona félagi þurfa að vera 1 milljón, þannig að við erum að horfa til þess að þetta verður kannski stærra heldur en mörg önnur. Og maður nefna það búsetti sem dæmi hér í Reykjavík er með stofnfé upp á 9 milljónir. Þannig að, en markmið með þessu er eins og að tryggja það að íbúarnir, að þeir þurfi ekki sjálfur að leggja fram fjármunni til að tryggja rekstur félagsins, en þetta standa síðan undir leigu eða greiða sem leigu til að standa undir rekstri íbúðana. Hittir aftur að til þess að tryggja það svona félag sem að byrjar mikið neitt í höndunum geti komist yfir erfiðasta hjallan þá munum við leita til okkar aðildarfélaga og að veita þessu nýja félagi víkjandi lán upp á alltaf 100 milljónir samtals. Við þurfum að leggjast betur yfir þessar tölur en okkur sýnist að það að duga
þetta var langt til 5 ára. En þegar að sjóstreymi svona félags komið í gang, þá ætti það geta staðið undir þessu sjálft. En það ljóst að það byrjar að því að vera fullt á útgjöldum, bæði við það að stofna félagið, við það að hanna nýjar fyrstu íbúðurnar, að setja það í gang, fá til þess fólk og svo framvegis. Þannig að það ljóst að það mun reyna svolítið á þetta félag. Það kannski ástæðan fyrir því að enginn hefur áhugað að fara í þetta, vegna þess að það ekki þrá fyrir því að þú, svo áhætta sem að þessum árun liggi, að henni verði eitthvað umbunað í gegnum rosalega arðsgreiðslur í framhaldi. Þetta verði félag ekki til hagnaðmyndunar, þannig að það kannski þess vegna sem að það þarf einhvern veginn að komast í gegnum þennan fyrsta brimskap. En bara til að hafa það líka innan í umræðinni, að þá að þetta félag sé að stofna til að sinna þeim tekjulægstu hjá okkur, þá ekki sem hindra það, sérstaklega þegar menn eru komin í gang og búin að ná utanum þetta, að það geti samhliða rekið leigufélag og svona á almennu markaði, en að gera það án hagnaðarsjónum með. Og við höfum til að sé að það búsetti rekur slíkt félag hér í höfuðborginni með miklu lengri samninga undir heldur en almennt gerist, og að gera það bara með ágætis forsendum án þess að fá ykkur að setja eitthvað niðurgreiðslu á stofkostnaði. Og þess vegna finnst mér að þekkingi svona félagi og rekstri, það að ná utanum haldinu umfanginu, getur alveg gert þessu félagi kleift á að vera líka einhver gerandi á almennu markaði, ásamt því að geta þá stuðlað meiri blöndun beigðar sem við gertan viljum líka sjá. Þannig að það er eins tækifæri því líka sem að þá kannski lítur að þeim okkar félagsmönnum sem eru sem sagt, í kannski svona millitekjum eða lægri millitekjum og sjá fyrir sér leigu frekar handan að kaupa. Það getum við sinnt þeim hópi líka. Það sem gerir síðan á laugardaginn á afmælinu líka og við höfum svo sem verið í samtölu við Reykjavíkurborg að það var mikill vilji hjá Degi Bjeggisinni og Reykjavíkurborg að koma að þessu með einhverjum hætti. Við höfum átt mjög gott samstarf inn í nefndinni í mótun þessara laga og öllum öðrum ólöstuðum og þá beitti Dagur Bjeggisinn sé bara mjög vel í málunum gangi sveitarfélögunum sem að voru svona, ekki að segja, bara erfið í taumi framan af. Og það sem borgin er til að gera og undir það var síðan undir þetta álega daginn að leggja fram, að leggja þessu íbúafélagi til 1000 lóðir á næstu 4 árum sem að myndi þá vera í þeim áfangum að við fengjum 150 lóðir þegar í ár, 250 lóðir á næsta ári og síðan 300 lóðir 2018 og 2019. Þetta er auðvitað bundið við borgarmörk Reykjavíkur, annað hefur auðvitað Reykjavíkurborg ekki umboð til og síðan er það okkar að ræða við aðra. En það er ekki raun ykkur því að við láðum mikla áherslu það, hópurinn sem var að undirbúa þetta hálfu alþjóðsambandsins, að til þess að við getum farið í svona ákvörðun eins og var ákveðið að gera, þá verðum við að sjá fyrir endan á því að félagi geti verið sjálfbært. Við getum ekki byrjað þetta í eitthvað hálfkaki, rekja þetta í taprekstri lengi vegna þess að það sé svo fáar lóður undir að fáar íbúðir, þá verður þetta verður mjög tregt verkefni. Og þess vegna í samtölu við borgina sögðum við að það dugar ekki hálfkaki þessu, annarkvort gerum við þetta með þeim hætti að félagi geti þá á 4-5 árum orðið sjálfbært og þá verið alvöru þáttakandi í lausnum á þessu markaði. Eða ekki, sko. Það var þá niðurstaða Reykjavíkur að gera þetta með þessum hætti. Og það held ég að sé bara afar mikilvægt vegna þess að þetta ætti eitt og sér að duga til þess að gera félagið sjálfbært. En auðvitað er megin aðstoðin fólkinni því að Alþingi afgreiði þetta frumvarp sem er til umfjöllunar. Það er gert ráð fyrir því að ríki og sveitarfélög leggja fram 30% stofnframlög miðað við stofnkostnað íbúðanna. Þetta er ákveðið mörk af því hvað þær geta verið dýrar og stórar og svo framvegis og ekkert vandamál í því. En að þetta er það sem gefur þessu félagi andanum tækifæri til þess að bjóða leigu fyrir okkar félagsmenn í þessum tekjum sem væri þá kringu þessi 15 tekna sem að er þetta almenna viðmið varandi kostnað vegna húsnæðis. Og það er sem þetta mjög mikilvæg forsenda fyrir sjálfbærni þessa verkefnis. Við þekkjum það líka og þekkjum það frá því að verkefnabústaðakerfi var að mesta húsnæðisneyðin í tekjulega hópnum er hér á höfuðborgarsvæðinu og Reykjavík hefur þetta myndarskap leyst þetta á svo Kópavogi og Hafnarfirði en önnur sveitarfélög og Mosfellsbær að einhverju hluta en við þekkjum alveg afstöðu sveitarstjórna bæði í Seltjarnarnesi og í Garðabæ og það verður
glíma við þau og við bara förum í það. En síðan verðum við að ræða við sveitafélög víðar og þegar búin að fá okkur sambönd eða hringingar hérna til okkar og þetta verður bara leggjast yfir. Ég er þess að sé bara mjög mikilvægt að aðaldifjörlegin var í svona startólunum og allt í lagi svona íta við sínu sveitafélögum. Það eru þetta ekki ráð fyrir því að sveitafélögin leggja fram 12% af stofkostnaði og það eru þetta svona ekki litli fjármunir. Ef að íbú kostar 20-25 miljónir þá erum við að tala hér 2-2,5 miljón sem sveitafélögin þurfa að leggja þá fram sem niðurgreiðslu. Eitthvað því getur verið í formi lóðaverðmætis en lóðir auðvitað eru misjafnar að verðmæti og þess vegna leggjum við áherslu á að framlag sveitafélaganna ekki bara lóðir. Framlag þeirra 12% af stofkostnaði og þarf þá bara að meta það með aðstæðu hverju sinni. Þannig við þurfum að vera þá saman í því að svolítið íta við því og þetta þekkjum við verkefni ágætlega frá fyrir tíð. Sko. Ef við lefum okkur ansíðan að skoða þessa forsendur í ljósi þessara félagspólitísku ákvarðana að við teljum nauðsynlegt að gera þetta. Við höfum svolítið verið að skoða það hérna og reynda hefur analytika sem að unni vannbæði fyrir nefndina og er að vinna fyrir þingi. Ef við skoðum til þessi íbúð hér, 80 fermetra íbúð sem getur kostað ykkur 26,5 miljón í Reykjavík og þá segja mér neini, svona íbúður eru að minnsta kosti 30 miljónir í Reykjavík og þar á verið ég. Hér mikið álag á byggingarkostnað á markaði og menn meta það getur verið á bilinu 10-15% álag von á byggingarkostnað fyrir utan að menn eru ekkert að byggja hennar kannski sérstaklega hagkvæmt heldur á markaðinum. Það gert ráð fyrir því að þetta verður svona 26,5 í höfborginni og 24 á landsbyggðinni. Þetta munur þarna er kannski 15% lóðaverð á milli. Stofnframlög ríkisins er það 18% eða tæplega 5 miljónir í höfborginni en 4,3 á landsbyggðinni. Og sveitafélagin þá 12%, það eru 3,2 miljónir í höfborginni en 2,8 á landsbyggðinni sem framlög. Og þið sjáum það að borgin með 1000 lóðum hér raun að leggja mörgum yfir 3 miljardar verðmætum til þess að félags til næstu 4 ára. Þetta eru ekki litla fjárhæði sem er verið að fjallum. Við gerum ekki ráð fyrir því að íbúðin leggja fram með eigið framlag. Við erum þegar búin að tryggja stofnframlögin með okkar gjöf, þannig að það á ekki að þurfa koma til þess. Það þarf félagið að fjármagna sig upp á 18,5 miljón eða 16,5 á landsbyggðinni. Ég hef bara horft til svona vaxta 3,85 til 40 ára. Þannig að ég fara að banna það af þessu þau lán, en sjáinu til. En með þessu og með því að horfa á rekstrakostnað bæði félagsbústaða og búseta og reyndar þá líka reynsluna í Danmörku, það gerum við ráð hérna fyrir 3,4% af stofnkostnaði í rekstrakostnað í sjúfélagi. Það er þótti hátt. Við viljum vera frekar á þann vænginn. Heldur en að vera með og bjarsýna fórstendur. En þá myndi leiga í svona að vera upp á 150.000 sem er tótti mikið. En verulega læri heldur en að við erum að sjá hér á markaði. Hjón með tvö börn ættu hins vegar að geta fengið húsaleigubætur eða húsnæðisbætur. Þannig að hreinleiga eftir húsaleigubætur eftir geta verið 118.000 og ríflega 100.000 á landsbyrðinni. Og þið sjáum við hvað það tekur með sér að vera með 10% lægra stofnkostnaðarverð og þá verður bara leigan einfaldlega 10% lægri. Bara reiknast þannig. En tekjum við með hjól með tvö börn væri ríflega 600.000 á mánuði og þá erum við að tala hér um nett á leigu væri þá 20% á 19,8 hjá á höfuðborginni og 70% á landsbyggðinni. Þannig að þráttur það við séum ekki með svona bjartsýnar forsendur rekstrarkostnað frekar þá lagt í, þetta er hitt. Ég held að félagsbústæðar Reykjavík er með 3% í kostnað. Þá erum við samt að ná þessu marki sem við stefnum að íbúar í þessu kerfi séu þá með leigu sem að sé í kringum 15% af þeirra tekjum. Og ég tók bara sem dæmi úr þá gögnum analítika, það eru mismunandi samsetningar. Hér eru hjón sem sagt með 2 börn og 80 fermetra íbúð. Hér eru reyndar hjón með 1 barn í sömu íbúðinni og það er þá lægra tekið við með 500.000 og þá fyrir upp í 19,5% og barnlaus hjón í 50-500 íbúð, bara lítil huguleg íbúð, þá er þetta í kringum 80% og þá eru hjón með tekjur undir 400.000. Þannig að þið sjáum að það er allt í þessu sem að segjur okkur að þetta ávera gerleg að gera, en það segjur okkur líki leiðinni að það er við því að búast að það verði langi biðlistar.
það verði margir sem vilja komast í þetta og það þurfum við að leggjast yfir hvernig ætlum við að höndla það og í augnablikinu sjáum við ekki aðra leið heldur en að þeir sem að uppfylla þessi tekjuskilyrði og það eru einu skilyrðin, það eru tekjur það verði einhvers konar útdráttarkerfi en þetta var svolítið ráðherran eftir að móta í reglugerð sem stendur til að setja hvernig útdráttarreglur verði í svona kerfi auðvitað Danir nota biðlista búsetjar með biðlista en það eru biðlista sem hafa þroskast síðast 20-30 ár við erum að byrja, það er engin biðlisti til, félag er ekki til þannig að, að það er mjög mikilvægt að við finnum ykkur að leið sem að sé þá hlutlag í þessu og bara til að hafa þá hreinu hvað við erum að tala í tekjuviðmiði þá í frumvarpinu gert ráð fyrir því að tekjur einhleypra séu þá ekki hærri 365.000 á mánuði og þá hjón án barna séu með 40% hærra eða 500.000 og þá við sjáum það hjón með tvö börn eru þarna í 620.000 geta það líka að við höfum gert athugasemdir þessar tölur vegna þess að þetta eru neðri fjórðungs tölurnar frá 2014 og við vorum jú að semja á síðasta ári kjarasamning meðalans fyrir þessa tekjuhópa þannig mér sýnast að neðri mörkin ættu að vera minnst ekkert í 400.000 og þá samsvarandi hækkun fyrir hjón með bæði ballus og með börn og það til skoðunar í nefndinni að, að það verið að vinna þarna með tölur sem frá 2014 og málið hefur bara einfalda dregist úr hömlu í bæði meðferð ráðuneytisins og síðan í þinglegri meðferð og það sé mikilvægt að, að taka þetta tillit til þess að lífið heldur áfram og, og kjarasamningar eru gerðir. En sjá til, þetta er þetta verður svona markar svolítið hvaða hópar þetta eru. Ef við gefum okkur að, að þetta séu svona 200 íbúður kannski á þessu ári, 150 þegar hjá borginni og síðan kannski komið fleiri að þessu og síðan eftir það verið þetta cirka 300 íbúður ári. Gleymið því ekki að við sömdum það í yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar í maí 2015 að þetta væru 2300 íbúður til næstu fjóra ára og 600 ári og ég hér ekki að ráð fyrir því þá að, að verkefnishreyfingunni takist að tryggja sér helming þeirra íbúðar því að það eru þetta að mæta skjólstæðingu sveitafélagana og síðan eru það bæði stúdentar og eldri borgarar en að við séum að það var fyrir vinnumarkaðin að henda þetta þá sjáum við að ef við byrjum 2016 og þá getur fyrsta íbúðin í útlegu orðið til 2018 ef við gefum okkur að taki upp eftir 2 ára að hanna og fullklára íbúður nú var ég komin niður á svið sem ég nú ekki sérstaklega sleipur í en ég ætla að gaf mér svona 2 ár dyrti til þess að klára framkvæmdir að það sjáum við hvernig það byggist upp þá fjöldi íbúða í útleigu og 2020 varum við komin nokkur nærri þegar við sjáum ekki nema hluta glerunum bara hluta glerunum já það einhver svartur rammi í kringum þetta og við sjáum bara að vantar allar tölur og allt inn á þetta hvað finnst þetta því? Einstaklega fallega glerunum sérum við Við sérum ekki bara hér. En núna. Þetta flott. Já. Bara fyrir ekki þetta. Þá var náttúrulega ekki komið að sjóki hérnum mjög svo glærum. En ég var að segja þess að rauðusúlur eru það sem við getum fengið á hverju ári 300 íbúðir og hvernig er síðan, það eru sem sagt heimildirnar. En síðan eru grænusúlutar uppsafnaðar íbúðir í útleigu þá og fyrstu kæmur sem sagt 2018 og síðan bara safnast þetta upp og 2020 varum við komin að svipuð umfangi búseti og þið sjá hvernig það byggist mjög rætt upp íbúðamassin í þessu. Ef við skoðum það hvað þetta þýðir þá í tekjustreymi að það gerum það tala með útleigu. Glæðir það eru eitthvað, mjög brenglaðar. Hæ? Læðurnar eru mjög brenglaðar, ég ekki að sjá nema bara brota þeim. Það var skýtið, það var hlutið á hóknum sé glæðurnar og landar ekki. Ég. Það er eitthvað tæknir vandir hér. Eru allir að sjá glæðurnar? Nei, það er sjást ekki nema hluta. Það er í lagi hérna Akureyri. Já. Það tótti skrítið ef að kerfið gerir mannamun. Það stilling hjá þeim líka. Það vantar eitthvað stilling á skjáni hjá ykkur, gerir ráð fyrir.
Þetta verður fyrir lagi hérna á Selfossi. Já. En samtlíða því sem að fjölgar íbúðum í útleigu þá byggjast leigutekjur, húsaleigutekjur rættu upp í svona félagi og ég hérna horfa til 2026 en ég veitum líka að hortin að næra okkur að félagi var til til að fljótlega komið yfir miljard í leigutekjur og 2 miljardar og á gildist tíma þessa samkomulags við borgina eitt og sér væri félagi komið upp til 2 miljardar í leigutekjur. Þetta fylgir þessu kostnaður og hann byrjar að þykja strax. Og þetta magna síðan upp þegar þetta komið í rekstur í félagsins. Fjármagnskostnaður að sjálfsögðu líka, hann verður þungur í svona 70% lán. Það gert ráð fyrir svona félögum að það sé ekki vera afskrifa eignir, þetta að eignir séu metnar á markaðsvirði á hverju ári, það fær til tekna. Þetta svona, ja, þetta skiptir máli varðandi ársreikninga svona félags að hér ekki ráð fyrir því að fasteignir ávaxtist að raunvirði 1,5% ári sem svona reynsla undanfarin áratuga, þráttir eru kreppur og krísur og þá yfirleitt góð ávöxtun í fasteignum. En rekstrarafkoman yrði þá auðvitað neikað framan af, en yrði mjög fljót að byggjast upp og handbært fé frá rekstri neikvætt til að byrja með vegna það bara útgjöld, en byggjast mjög fljótt upp vegna þess að bæðir og verðtri lán, þannig að verðtryggingin leggst á höfustól og svo við þekkjum og það leiði til þess að það kemur ekki til greiðsla hverju ári þó að það komi til fólki sem útgjöld og að samaskapi þá safna menn í varasjóði til þess að geta átt fyrir viðhaldi og það þá eitthvað sem að verður til í rekstrinum varasjóður en ekki útláður kostnaður á hverju ári. Það hjálpar í startinu en það þetta bara útgjöld sem eru þá koma þá til seinna. Ef við skoðum þetta aðeins nær okkur hérna til 2019 þá er sem sagt leigutekjun að byrja 2018 og síðan magnast mikið 2019. Kostnaðurinn kemur strax og magnast auðvitað upp og fjármagnskostnaðurinn hér getur ráð fyrir því að þetta sé fjármagninu komið seinna en auðvitað eitthvað ekki ráð fyrir því að vextir á byggingatíma komið 16 og 17 en í svona módel getur ráð fyrir því að vextir á byggingatíma teljist hluti stofnkostnaðar en síðan þegar að hefjast greiðslu lánanna sé það aftur þá hérna bókvært sem vaxtagjöld. Það sem að skiptir mestu máli hérna að horfa á, það eru þessi bæði afkoman og síðan handbæra fé í árslok og það safnast einfaldlega bara upp ykkur vandi eða það sé að startkostnaðurinn og það þarna sem við sjáum fyrir okkur að leita til aðaldarfélagana að veita þessu félagi já, víkjandi lán til 5 ára. Við gerum ráð fyrir því að 2019-2020 þá ég félagi vera komið í það sjálfbærni að geta greitt upp þessi skammtímalán og haldið áfram með sitt jákvæða eiginfjör. Eignir byggjast mjög þetta mjög hratt upp, það verið að kaupa mikið af fasteignum við að byggja og hann eignamyndun í félaginu verður mikil og þið sjáðu munin á milli fasteigna annars og eigna alls og þetta varasjóðurinn sem verður til að mæta viðhaldi og við þess verkefni framtíðar. Eiginfjör sem að verður félagsjóður, þetta bara samfélagseign. Ef menn ákvað að hætta svona félagi þá er þessum grænum súlum skila til ríkis og sveitarfélaga. Það algjörlega útilokað að einkaðali geti tekið þetta eigið fé út til eigin ánota. Það búið að loka fyrir það í lögunum. Og síðan þetta skuldirnar. Við reyndum að skoða líka svona hvað gerist svona félagi ef hér verður ámóta kreppa á var 2008. Já, við erum að leggja stað í einhverja vegferð og það er einhvern veginn að gera ráð fyrir íslenska hagkerfinu, þetta sé upp og niður eins og verða vill. Þetta eru bara svipað tekjur eins og ég var að gera grein fyrir áðan, en hér eru búið að gera ráð fyrir því að það komi verðbólguskot 2022. Ekki hafa mig fyrir því, sko, en þetta bara svona dæmi. Sumir segja að komi fyrr og aðrir segja að koma seinna. En hér gera ráð fyrir því að verðbólguskoti 2022 verði ámóta 80% verðbólga á því ári. Þá sjáum við að vaxtakostnaðurinn fyrir 4 miljardar, það sem sagt uppreiknuð staða lánanna. Einhvað síður, eignar hætta að aukast að verðgildi á þessum árum hérna, 2023-2024. Það gerist þannig að gerðan íslensku kreppum að nafnverð íbúða helst kannski óbreytt en verðbólga fyrir 80%. Þar með þetta raungildið að lækka 80% og lánin hækka og þar með er eigið fé að hverfa.
það svona típiska kreppan gagnvart húsnæðis eigendum ekki satt að lánin hækka en íbúðu lækkar á raungjaldi. Hérna sjáum þið rekstra afkomuna sjálfa, hún heldur minni vegna þess að þetta einhverja tekjur á móti, leiga hér gerir reyndar áfyrir því að leiga sé ekki að fullu verðtrið, hún sé verðtrið upp á 75% af breytingu vísitölu neysluverðs, þannig að vera þetta að dempa líka áhrif verðbólgu á leiguna, þessi hópar geta ekki borið fulla verðtryggingu. En þá sjáum við hérna handbæra fjöð, þrátt eru þetta mikla áfall hérna 2022, þá heldur félagi jákvæðu sjóstreymi í gegnum áfallið. Og það þetta sem að skiptir máli og skoðum bara þróun ein fjár. Það hérna auðvitað fljótlega 30% vegna þess að það að niðurgreiða hverja fasteign 30%. Það þá framlag ríkis og sveitarfélaga til þessa félagsauðs og með greiðslu lána þá fer það hækkandi ef ekkert áfall verður. En ef það verður áfall þá hefur félagið eigin fjárstöðu til að takast á við býsna mikið áfall. Ég skoðaði til dæmis reikning að búsetta hér á höfuðborgarsvæðinu í gegnum kreppuna og það var ámóta áhrif, þau stóðu af sig kreppuna á meðan að búsetti á Norðurlandi sem dæmi hafði fjármagnum og lánum og misti alveg tök á þessu og reynda síðan með skuldalækkunum aðgerð náði sér inn fyrir strik bara á síðast ári heldi og búmenn í Hafnarfirði og Suðurnesjum fór bara einfallega á höfuðið og var í skuldaskilum og gjaldþroti sem bara verið að klára heldi þessa dagana. Þannig að það getur skipt mjög miklu máli hvernig fjáraskipan svona félags er til þess að þá gera ráð fyrir því að geta staðið þessi kreppu og ástæðan fyrir því að þurfa að hafa ágjörðu það að kreppan má ekki leiða til þess að íbúarnir þurfa að standa frammi fyrir verulegur og hækku leigu. Og það þess vegna sem að við þurfum að skoða það líka. En þetta eins og segir okkur að þetta form sem að er ákveðið í lögunum er einmitt bara þess eðlis að það eru áhætta fyrstu 4-5 árin. Það áhætta sem þarf að taka á svona svolítið samfélagslegum aðstæðum og það kannski það sem við sem hreyfing getum þá gert til þess að koma svona verkefni á, það að höndla það en að öðru leiti gera ráð fyrir því að reksturinn standi undir þessu til lengdar, það það sem hefur gerst í nágrannlöndum okkar og það það sem á að vera alltaf forsendu til í þessu eins og hér komum fram. Svona næstu skref í þessu er að auðvitað þetta og það ekki launöngu því að það var partur af okkar ákvörðin í miðstjórninni að setja þrýsting á Alþingi um afgjörslu þessara frumvarpa, bæði íbúðafélögin en líka húsnæðisbæturnar og við erum alltaf til, við erum tilbúin, eina sem heldur aftur á okkur núna bara að Alþingi þarf að ákveða sig. En auðvitað þurfum við að halda áfram bara undirbúa stopp samþýttur í félagið og slípa þessar ekstra áhaldun af og kannski að fá það sem í þekkingu. Við þurfum að ræða við sveitafélagin og eins og ég sé, ég þegar búin að fá beinu fundi við það og við skulum bara setjast yfir það. Við skulum ekki blekka ykkur því að víða út á landi ef við farum að byggja það nýtt á þessum forsendum með 30% niðurgreiðslu varandi stofnkostnað, þá verði leiga samt svo hæsta í viðkomandi héraði. Einfaldlega vegna þess að þetta félag mun ekki geta tekið á sig þá verðmætarýrnum sem verður við það að byggja íbúðir víða á landsbyggðinni. Það hefur enga fjármuni þess, það þarf einhverja sérstaka ákvörðun stjórnvalda og það það sem verður lagt sem ábyrgð húsnæðisráðherrans. Það kann að vera á einstakastöðum, þurfum bara einfaldlega meiri aðstoð heldur að þetta félag getur ráðið við. Og við verðum bara að leggjast yfir það hvað það að umfangi. Auðvitað kynna þetta mál fyrir fjárfestum á bönkum, þá þarf þetta að fjármagna 70% af byggingarkostnaði með láni. En mér sýnst öllu að við getum með þessu búið til býsna mikla áhættuvörn í málunni, þannig að þetta geta verið bara mjög áhugaverður fjárfestingarkostur. Og mér finnst reyndar að við erum að horfa á það að þetta gæti verið leið fyrir þessa félag okkar að fá sjósjóðlega lán í gegnum það að við búum til nauðsynlega áhættudreifingu fyrir fjárfesta til þess og lífeyrissjóðana til að gera það treyft. Þannig að sjóðirnir séu ekki taka ábyrgð eða áhættu af minni greiðslugetu en að þeir hafi þá félagið og rekstur félagsins og sjóstrið með þess sem einhvers konar bakjar og held ég getur verið bara í besta mál. En séð það bara halda hönd og kjósa stjórn og ráða frangastastjóra og setja þetta stað. Og ég held að það sé bara fyrstileiðurinn Alþingi sem ræður þeim hraða og bara lokum þetta.
Ég held að þetta sé bara þannig að við ekki gerum þetta, þá muni enginn gera það. Og þess vegna fórum við að stað, tókum þetta frumkvæði og síðan, eins og ég sagði konum mín að ég vaknaði sundars mótnum, sko, ó sitt, hvað gerum við nú? En það bara næsta verkefni, þetta bara flott. En takk fyrir.